Koj mus dab tsi los npawg? Koj xav npawg. Yog. Kuv ces kuv txhob tsim tuaj mus yos me ntsis txhua tsaij thiab puas lab nyiaj coj pauv qhab noom noj cas. Ua li ntawd los? Ua saib kiag seb koj cov tshuaj txaij yog zoo li cas os. Saib saib tau kawg mas. No tiag. Ua tshuaj txaij tiag sav. Loj heev. Ua tiag yog, ua loj heev ua yog. Loj heev os. Loj heev loj heev, ua tus no loj kawg. Tus no loj kawg yog. Ua npawg Tooj, es koj tuaj xwb npawg Nuj Nplhaib lawv tsis tuaj los? Kuv ces kuv tej ib leeg xwb. Hnub no ces kuv niag npawg Nuj Nplhaib ntawd tsis nrog kuv tuaj, nws mus ua movie rau pab tom lawv niag zos Pas Moos ib lawm. Li ntawd los? Ua, nyob zoo nej tsoom phooj ywg na, tus no npawg Tooj na, hmoov zoo kawg hnub no kuv tau tuaj yos hav zoov thiab tau ntsib npawg Tooj mus yos tau ib co tshuaj no tom hav zoov los na yom. Kuv ho tau ntsib npawg Tooj rau ntawm lub hav zoov no thiab. Kuv los kuj tuaj yos ua si yam npawg Tooj thiab xwb yom, tab sis ho ntsib npawg Tooj nyob rau qhov ntawm no. Es npawg Tooj, zaum no koj tseem yuav mus qhov twg thiab os? Kuv ces ntshe yog ib hnub no tsis laib li thiab ces ntshe kuv yuav mus no pem roob ub seb yog puas laib me ntsis ntxiv li coj los pauv tau qhab noom, saib yuav tau me ntsis peb sib haum na. Ua li ntawd los es npawg Tooj, yog li es koj lub npe hu movie hu npawg Tooj tiag tiag no es yog koj lub npe tseem tseem yog hu li cas no? Kuv lub npe tseem tseem ces yeej hu Tooj tiag tiag no li los mas. Li ntawd los? Ua, yog ntawd yog mas zoo siab tau paub koj thiab yom. Zoo siab mas. Ua li ces koj ho nrog kuv ib ho mus yos lawm pem hav zoov seb yom. Laib kawg mas ces kuj mus xwb. Ib tsoom phooj ywg, tus no npawg Tooj tiag tiag na, hmoov zoo kawg hnub no. Li ntawd yog. Tus no npawg Tooj tiag tiag, tau ntsib npawg Tooj pem hav zoov no, muaj hmoo tiag tiag tau ntsib npawg Tooj. Hnov luag cav xwb tsis tau pom tab sis zaum no pom lawm tiag tiag li na.